Men jani ngelah panak bedik, ngelah panak bedik jani stok adan liu. Jadi kéto. Maca kawin, di kawin maan adan. Mabalih TV, di film sinetron unduk adan. Bé jani kéto kak né ngelah sesepalan adan, dadong né ngelah, ibu né ngelah, bapak né ngelah, metut di pisangka buin teka ngaba adan. Tu ngelah panak bedik, jeg borongé adané. Lan adan jani lantang-lantang, jani sing nyak ngaba adan duang kata, telung kata. Men nak bisa empat kata, limang kata, enam kata nganti adané. Tu kak kéto, to puji cucun lo rumah né lo tu nyén adané tu. Nyén adané nang, Ni Luh Putu Ayu Aditi Brabandari Arda Nareswari Ningrat Ningsih Ningrum. Waduh. Wih, dadongné nganti tlimput layah nyerit adan cucuné. Di samping tu dah, kéngkén. Cerik-cerik jani sing ada bocok adan. Sing ada, sing ada. Adi kéto, apa buin dini mahasiswa di Warmadewa sing ada bocok-bocok. Sing ada, sing ada. Adi kéto, asal lekad, asal muani, adané misi bagus. Asal luh, misi ayu. Bagus ayu, bagus ayu. Yastun jenengé cara belauk magoreng. Ya bagus, ya ayu gitu. Adi jeneng adané misi bagus, misi ayu. Nama itu kan juga sebuah harapan, nama itu juga sebuah cita-cita, nama itu juga sebuah hayalan, obsesi yang ingin dikejar, ingin dicapai. Ngelah panak muani, jén adan bagus, men ia berharap, ia bercita-cita. Di subané kelih panakné truna, pang dadi anak muani truna bagus ganteng, malaksana ayu luih. Ngelah panak luh, gaén adan ayu. Ia bercita-cita, ia berharap, di subané kelih panakné bajang riokas, pang dadi nak luh jegég, maketek-ketekan, dadi bunga natah tur malaksana ayu luih. Oh, kéto. Oh, panapik yang nyadan, doh awak-awak yang nyadan. Nama itu juga sebuah doa. Ketika nak memanggil nama kita, ia berdoa tentang kita. Jadi kéto, I Wayan Bagus Sudarma. Su luih, Darma laksana, adané kén orang tua Sudarma, banyak malaksana luih. I Madé Bagus Susila, su luih, sila tingkah. Gaén adan Susila, banyak matingkah luih. Tu dangin umah Susila, adan ngemaling gén saya nang. Oh. Susila uyang-uyangan tu. Da ja ngaé adan manusa dah. Men, iraga ngelah perusahaan, ngelah warung, ngelah toko. Apik masih adan perusahaan, adan warung, adan toko tu. Nak uli adan masih menentukan tu. Adi kéto, masa warung gaén adan Ude Bangkrut. Cicak bangkrut warung raga waé. Men apa adan perusahané? Paling sing adané usaha dagang rebut rejeki. Atau usaha dagang dugdug bati. Oh. Kumpul bati ditu. Tu Ida Sang Arjuna semua begitu ngambil rapi nang barengan nang barengan nang jalan dagang itu belalang. Warnaning para dayang-dayang wateking widyadari. Ari sadakala nangtam adnyananira. Duh Déwa, Ratu titiang. Titiang puniki tan wénten tios wantah wang jeron wateking negariné riki ring Indraloka. Swadarman titiang gumanti ngrereh sekar anggén ngiasin dedariné sami, kocap bagus penawa mriki kamilih rabi. Tiang nak sampun masesangi di kemulan, dumadak pang tiang pilih kén Sang Arjuna. Kadung tiang ngon rabi kedelapan sing kéngkén, pang taén gén nyangkut nak bagus kéto cita-cita tiangé. Nah, lan luh-luh ajak madin muak jam kejang jemak penaraan lan, lan ke taman ngalih bunga, ngalih bunga, kéto suba, kéto suba lan dab-dabang ragané ingetang, ingetang swadarmané raga. Bih, Déwa Ratu. Begitu suba lan bareng ajak mau dab-dabang lo tolih, mau lo tolih. Kéwala pada yatna, Raden Sadera, apa ané Raden nganika? Sira Supraba Déwi Pemareng Agung Sadera. Sira Man. Man. Nyoman. Sira nyoman-nyoman ke tiang. Wah, masak bebawang bin tambusin. Artiné betawang bin tandruhin. Ya tiang nawang raga tandruh tiang raga. Beli sing ada uling parekan Sang Arjuna uli Penawa beli. Ya. Dong raga parekan Sang Arjuna uli Penawa. Mani. Wé Ratu, nak niki tersebar gosipé anom-anom bajang-bajang ABG né sami menggosipkan parekan Sang Arjuna nak putih gadak, putih gading, kuning langsat, bagus mecedut. Tekan teka raga jeg mulus lem raga, wé. Jelek tuh harus wé. Man, bapakmu pemain sepak bola ya, Man? Tuh, udah nak kono bapak dia pemain sepak bola. Kok tahu katanya makan apa yang takut? Man, bapakmu pemain sepak bola ya, Man? Kok tahu? Soalnya kau telah menerobos gawang cintaku. Raga nak Niki. Tuh. Yén kéné jegégné pasti miik entutné né. Saking suwit maketél tanah. Jua mani. Madamar langit Ratu titiang. Napi damar langité? Bulan-bulanan jua menanti. Sampian pesan dong gelisir. Mawayang kadang pitresnan Ratu. Titiang ngabdi madon jaka. Napi madon jaka, eh? Makaronan ngiring cantik. Roko biru. Napi roko biru? Sané mentul tunas titiang. Wé Ratu, ngipi apa tiang di sanja, wé jero? Suluh ja raga di banyu berag, kuda ya. Tuh pongak juari raga maseret kén kéto kén tiang, wé jero, raga nak beneh anggon tiang pekak. Kéné tuah raga mata semua peceh ledek, kuping duang sing tengah, bengol bongol, gigi keliling kota pawahé. Mbok semua raga, semua airport, ora itu, Pak. Kulit selam jelekan kenakin pengorengan wé, Kak. Inget-inget wak suba tua makere panusan banjar. Mati gén pikiran dong pecak pengar, lemes nak banjar orisinil maklepik. Telapakan batis ya sing masai jak muan kaé. Tuh cekak ke menék anak lu, menék nunang, Kak, nu gerayang-gerayang, nejit yang ajak ngomong, Kak, nejit yang ajak ngomong, Kak, nejit ajak ngomong, Kak. Ratu, teka melaib ngopi malu, Kak, Ratu, jelek nasib tiang, Ratu. Kadiang apa dolén? Apa kadiang apa? Tiang kal malu mulih. Kadung sing manongkos pin tiang. Dadi mangkana? Nampi mangkana to. Ratu pepitu ngambil rabi. Cantik-cantik Indraloka borong tu. Men? Tiang iseng lemesen penyeruan dedari. Sang apa aran ira? Ayu Nikita Willy napi adané tu. Iseng lemes tiang. Arep? Napi arep kayang ulun matan diakate ubat abite. Tua congkot pecel ledek kuping duang sing tengah bengol bongol gigi keliling kota bawahe makere panusan banjar gitu tiang. Lek jengah tiang, tumbén mangkin tiang kén nak luh. Tuh. Olasin ja tiang tu. Nak uli alit ben tiang ngemban ratu, ulin ajin tu tiang ngempu, ulian baktin tiang tan gigisan kéntu. Da benengan tiang kéweh tulung tiang tu. Tu nak tos Sang Hyang Semara kocap. Yén tu ledang, yén tu olas kén déwék tiangé. Kajang apa tu, Alén? Tunas kidik lengis colék itu. Wong édan kamu kadong tiang butuh, raosang tu lelaki cinta itulah dukun bergerak. Kidik itu. Yang jengah tiang. Kidik itu. Yén duku mangkana sida tu, Alén. Oh, ngidang asané sida. Kidik itu. Ya, tu, Alén, ini tu. Ampun tu, sampun. Jena mantra dék tu. Pang Yahud dék. Ngadeg rika pang tiang sing bin lemasan beli Wayan juang tiang, obat langsung gitu. Pang do tiang bin obat abit rika. Yén dék ngrenggang-ngrenggangan dék tu. Banyak Yahud dék tu. Yang tu, Alén. Ini tu, ini. Yang mantap tu. Om Aditya Sia Param Jyotirraktateja Namostute Sweta Pangkaja Madhyaste Bhaskara Namaste Om Rang Ring Sapramo Siwa Aditya Namo Namah Swaha. Adi mantrang ke surya, adi. Cerik-cerik TK sami apal kén mantrang mangku tu jeg Aditya Sia. Tiang betua bin guyun tu. Kidik yang tu. Ané super Yahud tu. Pang betul-betul mantap tu. Kidik yang tu. Ya kan, Alén? Nih. Om Semar Mesem. Nah, nah, nah. Niki wau, niki wau. Lanjut. Om Semar Mesem mijil saking awak siran. Manjingané awak siran tu, Alén, wong wadon buduh paling ulit kesemaran. Klepak-klepak lawan tu, Alén. Jeng, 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 pongo, pongo, pongo. Mantap. Sepasang rusa di bangku asmara. Wong édan kalangan tu. Ya, itu ratu beli putu, beli putu. Mulai 7 bulan men tiang nyawangan beli putu, beli putu nak luas kija. Adi mara beli putu menah tolih tiang beli putu, tolih tiang beli putu, tolih. Lep, lep, melek. Amun tu tiang dong pengenan awan ni sama beli putu boleh bilang putih gading kuning langsat. Lep, lep, melek. Tong nak kéngkén kena beli putu né uli 7 bulan men tiang ngantiang beli putu. SMS sing ten balas, miss call sing ten angkat. Nak kéngkén, tolih tiang beli putu, tolih, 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 tolih. Melek, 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 melek. Yén beli putu sing nyak nyuang tiang, apa gunan tiang idup? Ada seperti akal mati ngantung awak beli putu. Jangan, Man. Jangan kau siksa dirimu, Man. Haha betul-betul cinta sama kamu, Man. Kéwala kangguang haha tua kéné. Yén orang di tua, yén kéné ganteng, dia putih ganteng, kuning langsat, awet muda. Melek. Apakah betul begitu, Man? Tapi semenang saya beli, cara batur buluané tresnan tiang kén beli. Tiang misalnya pengayahan beli. Duh, Nyoman. Tiang. Nyoman. Tiang. Ngalih penginapan, ya wah, aduh, lawan. Tanpa warnane lampah sira Dananjaya. Wus angamit kunang sabda dari pinaka padaksinan sira Batara Indra. Kéwala nangaknya. Rumuhun kunang tatwa carita. Kawinur situ mangki tansah aning karang siluman. Antian mijil Detya Kala Nila Ludraka. Ri sandekala mantan kanang wadu-wadu raksasa prasana. Daya tansah mulatkara sapratingkah sira Arjuna. Amejah niwata pacemuni. Senapati. Muang pulu dawa, muang dawa, carakaning makarwa pakalagan tumbuh. Marangkiung, antan ikanang wadu, wadu raksasa bersama. Lampak sira tuan telu makané orang madyaning wanacala. Ya tumangadang lapak sira Arjuna. Mapan ngawi kasmala. Mamejah sira kali ulun pusir niwasa kuaca. Makiat. Wah.